الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك، ولك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان، أما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله، المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه من فرضه ونفله، عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طيب القلوب ودوائها، وعافية الأجسام وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: فإذا فرغت فانصب وإلى ربك farghab. Hadirin sidang Jumat yang mendapat kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala, diizinkan kita bersimpuh kepada Allah, mengabdikan diri kita menyembah kepada Allah pada saat ini dengan melaksanakan kewajiban salat Jumat berjamaah. Pada tahun baru Hijriah yang Allah Subhanahu wa taala muliakan kita untuk dipanjangkan umur dan sebaik-baik manusia, sebagaimana yang diucapkan oleh lisan mulia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man qala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik kalian adalah orang yang panjang umurnya dan amalnya baik. Dan sebaliknya, syarrukum, seburuk-buruk kalian adalah man qala umruhu wa sa'a amaluh. Orang yang panjang umurnya akan tetapi amalnya buruk. Diperbanyak umurnya, dipanjangkan umurnya untuk lebih berat lagi di dalam neraka, menjadi bahan bakar api neraka. Na'udzubillah. Hadirin rahimakumullah, untuk mengenang tentang hijrah, karena bulan ini adalah bulan Muharram, awal daripada bulan Hijriah, yang mana diambil daripada cerita hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang ini perlu kita ingat di dalam sejarah dan jangan kita lupakan. Rasul sallallahu alaihi wasallam, beliau dikepung. Rumah beliau dikelilingi oleh setiap kabilah, setiap suku daripada bangsa Quraisy. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menjaga beliau sehingga beliau keluar dari rumahnya, padahal beliau sudah dikepung. Mereka tidak melihat. Ada yang bilang Allah Subhanahu wa taala menjadikan mereka semua tidur sehingga tidak tampak baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Intinya Allah yang jaga beliau. Keluar beliau, berjumpa dengan Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu,
Yang Sayyidina Abu Bakar bergembira hati ketika Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengajak beliau untuk hijrah, maka beliau nangis terharu. Karena dahulu dikala para sahabat lain hijrah, maka Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam belum mengizinkan Sayyidina Abu Bakar. Maka setelah datang izin, Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam mengajak Sayyidina Abu Bakar untuk hijrah. Yang pertama beliau lakukan masuk ke Gua Tur, diam di situ 3 hari. Orang kafir Quraisy datang, mereka melihat dan sampai ke goa itu, akan tetapi Allah tidak mengizinkan untuk mereka terlihat, maka orang-orang kafir Quraisy tidak dapat melihatnya. Ditambah mulut goa itu dijadikan di depannya ada sarang laba-laba, kemudian burung dara atau burung merpati yang diam di situ. Maka mereka tanpa melihat lagi ke dalam goa, padahal apabila mereka melihat dari luar saja, melongok melihat ke dalam goa, maka akan terlihat. Maka di situ Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu khawatir kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka beliau mengatakan, wahai Abu Bakar, ketahuilah tidak ada orang yang berdua kecuali Allah yang ketiganya. Artinya Allah yang menjaganya. Dengan cerita yang hebat di dalam goa itu, Sayyidina Abu Bakar masuk terlebih dahulu ke dalam goa, kemudian beliau menutup lubang-lubang yang ada, yang dikhawatirkan lubang ular. Tinggal satu lubang yang bahannya sudah habis. Baju beliau sobek untuk menutup lubang-lubang itu, maka ditutup dengan kaki beliau. Beliau tutup satu lubang itu dengan kaki, ternyata di dalam lubang itu ada ular mencakek beliau. Pedih, sakit, tapi beliau tidak mau bergerak karena Rasul SAW sedang beristirahat di pangkuannya. Sampai tidak terasa tetesan air mata jatuh, Rasul SAW terbangun dan melihat suasana itu, maka beliau mengangkat tangan. Allahumma ja'al Abu Bakar rafiqi fil jannah, ya Allah, jadikan Abu Bakar ini sebagai asistenku di dalam surga, sebagai kawan dekatku di dalam surga. 3 kali beliau ucapkan itu. Kemudian beliau meneruskan perjalanannya setelah 3 hari. Orang kafir Quraisy membuat sayembara, siapa yang jumpa dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka akan diberikan hadiah 100 ekor onta. Kalau kita umpamakan 1 ekor onta 30 juta, 100 berarti 3 miliar. Maka mereka mencari kafir Rasul SAW dan Sayyidina Abu Bakar dengan satu penunjuk jalan, menjalankan satu jalan yang bukan biasa dijalani oleh orang-orang yang ingin jalan ke Madinah. Tapi di sana jumpa dengan satu orang yang bernama Suraqah bin Malik. Suraqah menemui jejaknya, dikejar, berharap untuk dapat sayembara itu. Dari kejauhan dikejar, ternyata ketika dikejar kudanya ambles ke dalam tanah. Padahal jalan ini bukan jalan yang baru, jalan ini adalah jalan yang sering dilalui oleh orang-orang. Heran, tapi penasaran, dikeluarkan kudanya, dikejar kembali, sehingga yang kedua kalinya masuk lagi, dan kemudian sudah dekat lagi yang ketiga kalinya, kuda itu ambles ke dalam tanah kakinya. Maka di situ Suraqah mengatakan ini bukan orang sembarang. Langsung Suraqah mengatakan al-aman ya Muhammad. Sudah, kita damai saja, saya minta keamanan wahai Muhammad. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mengabarkan kepada Suraqah, ketahuilah wahai Suraqah, kelak engkau akan dipakaikan pada dirimu baju kebesaran daripada Raja Persia. Subhanallah. Rasulullah dalam keadaan dikejar,
Tapi beliau mengabarkan kelak nanti akan datang kejayaan Islam, yang Islam akan menunduki negara yang pada saat itu adik kuasa, yaitu Romawi dan Persia, yang engkau akan memakai baju kerajaan daripada Raja Persia. Dan itu terjadi di zaman Sayyidina Umar, ditundukkan Persia, Iran dan sekitarnya oleh Islam. Kemudian Sayyidina Umar bertanya, "Aina Suraqah? Di mana Suraqah?" Kemudian dipakaikan baju itu untuk membuktikan kebenaran dari ucapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus berjalan sampai beliau singgah di rumah seorang yang bernama Ummu Ma'bad. Yang mana Ummu Ma'bad ini seorang badui yang dahulu mereka kalau ingin makan tidak ada restoran, maka mampir ke rumah seseorang. Dan orang pada saat itu sudah paham untuk diberikan jamuan, tapi sayangnya pada saat itu lagi paceklik, tidak ada makanan kecuali ada seekor kambing, itu pun yang sudah tidak keluar susunya. Akhirnya Rasul SAW minta izin, beliau memohon kepada Allah mengusap dan beliau memerah kambing itu, maka keluar susu dengan banyak diberikan kepada semuanya, termasuk suami daripada Ummu Ma'bad yang masih ada di luar, yang masih belum balik ke rumahnya, dan beliau juga bawa untuk bekalnya. Yang akhirnya suaminya bertanya, "Dari mana ini susu?" Ketika datang, maka istrinya mengatakan, "Tadi datang kepada kita seorang yang penuh berkah." Maka suaminya tahu itu adalah orang yang sedang disayembarakan oleh Quraisy. Dan akhirnya sampai baginda Rasul SAW ke Madinah Munawwarah, dan ketika itu beliau membiarkan tidak ada yang memegang, ontaknya telah diarahkan, maka disitulah ontak duduk, dan disitulah dibangun masjid, dan disitulah awal daripada peradaban Islam dibentuk, yang mana peradaban dan cara-cara Islam yang indah, yang akhlak istimewa, yang luar biasa penuh kasih sayang, dimulai di kota Madinah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membukakan wawasan kita untuk kembali menjadi manusia yang madani, kota-kota yang madani, masyarakat yang madani, yang penuh dengan rahmat, yang penuh dengan kecerdasan, yang penuh dengan kecendekiawanan, yang penuh dengan ketangkasan dan kewibawaan dan kemartabatan. Dan Allah Subhanahu wa taala jadikan bangsa ini adalah bangsa yang bermartabat, dijadikan kita semua saling sayang menyayangi, dan menjadikan figur kita baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ibadallah, wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu biqawlihi al-muhtadun, bismillahirrahmanirrahim, inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim, wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin salatan taghfiru biha dzunub wa tuslih biha al-qulub wa tanfa'u biha al-usub wa tadillu biha as-sawm wa 'ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'i bi nafsihi wa sanna bi malaikatil musabbihati bi kursihi. فقال تعالى ولم يزل قائلا علما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. وارض اللهم عن اصحاب رسول الله خصوصا الخلفاء الراشدين سيدنا ابو بكر وعمر وعثمان وعلي وستة الباقين رضي الله عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات ويا قاضي الرحمات يا رب العالمين. اللهم عافنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين ولا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع عنا وارفع عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والبلاء والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها ما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين وأهلك أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في جميع بلدان المسلمين خصوصا في إندونيسيا برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.